Semut-semut ireng anak-anakan sapi. Apa jomblang, jomblang kali pengawalan sudut. Déwa Ratu Agung. Suka wirya paidepan. I déwéké lah menang kadi biasa. Sané cén té makawinan kadi asapunika. Ri sesukan i déwék prasida mamekul ngaturang ayah iriki ring jagat Kediri. Iring sakadi pamargan sugra makulun. Mangda déntang titiang kecakra bahwa bahwa Ida minangka Ketum Jagat Kediri Rajane, Ida Bapak Sri Erlangga. Gas ane makawanan, adi rasa wareg tan kadeda bungah lan Ida Prajan. Asta brata ring sajeroning Darma Prabu, catur pariksa. Sami sampun lumagesang. Gas ane makawanan. Rumasa ngargita manah titiange. Iring ati samargan. Wenten raris sakadi mangkin. Diuta ring jagat Kediri. Punika wit sangkaning Mangda ledang Kalau bisa, yang lunas ring jagat Sukoparno, ledang rajin ke Indonesia. Inggih. Terus, ada makawinan. Mangga kami buka raris. Adi anggan Ida Walunane Wirah pranayang guru adi rasa. Kéwala rwa bhinéda ring jagaté. Mula tusing dadi pasahan. Lega ring kalaning déwék, prasida ngaturang ayah. Ring anggan Ida Anaké Agung, kéwala ngelah lantas déwék adi ané madan Ni Kartala, Déwa Ratu. Yén ajak suba ia tangkil, sing taén suba ia lakar nyak sebarengan, apa lakar maluin. Kéwala yén ajak lantas nunas lungsuran bih Déwa Ratu. Adi rasa nyamané kelikan, kekecosin, pang prasida. Déwékné maluan manunas. Kéwala di kandungan kejani pang ada masih ajak pang Déwa Rasa. Dereh bumi ke kéné. Paling melah lakar jeritin. Ut, ut. Oh, Kartala adin beli ni lo. Blésang ke blésang déwék cai ni. Jani pesu cang ni. Man, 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 bidan, wé. Autang, autang, pesuang ya, berarti. Oh, dadi pesu cang ni. Béh, moné panjak-panjaké di Kediri Raja. Adi rasa suba madampiak to. Gumanti lakar ngantosang sebab cai to. Lautang, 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 keblésang, keblésang. Nah, lamun kéto pesu cang. Lautang. Réhning suba pitung penalikan. Suba pang pitu kadi rasa. Dauhé dot. Gebrasang, gebrasang iba duduk. Tolih, tolih. Itu masih kedua sedasi itu. Ngeluh-ngeluh, gumanti, sak bilang ia ngaukin ya. Bang itu, bang itu, mari ya. Nyamuk. Om Swastiastu, Malu Beli. Itu, Bu. Apa sing ngaranang Om Swastiastu? Kira ini tadi, ngampiak, penyangro, ayah-ayahan ini. Jadi gitu. Kalau udah kan ini ayah ini, udah, udah, udah. Ya, udah, bodoh. Ya, bodoh, bodoh lah. Jalannya ibaratnya bilang bodoh. Bilang bodoh sih itu. Benar. Nénéné jumenengan buka jani beli gelur-gelur ngaukin aké buka cai sih itu. Nah. Mangkané ada tel pawecanan Ida Anaké Agung. Saja beli. Sawiréh guminé dini di jagat Kediri Raja. Tabeng-tabeng wijang Idané tuh pang tawang gitu. Beli. Makejang, makejang, subur sekalah. Gitu yo. Kén? Sisian dani 800, gitu yo. Nah, terus sangkané ngapa tuh? Buka, buka munyi sarajaniné tuh. Ida Anaké Agung polih agulikan gitu. Kénkénang di anak asal suba polih agulikan, ya sing butuh uyang-uyangan, ya sing gitu. Tuh, ya sarajaniné sih itu tuh. Kéwala ané ngranang pelih tawang gitu. Apa ané ngranang pelih? Pas kaliwat ngugu atur pajak. Panjaké ané ngranang. Panjaké guguna mapan okan Ida Walunateng Dirah. Oh. Okan anggon dadi rabi di Kediri Raja, dadi prameswari. Kawanggiang, kawanggiang. Itulah, itu lantas sangkalanga ada carita, Dut. Asal bo wanita dilecehkan, Dut. Dija ja luh-luhé asal bo dilecehkan, pasti ya, uwong goblok. Itu yo. Ajo. Di cerita Mahabharata ini tahu tuh? Engkén to, Bli? Kanti uwong jagat Kurawané sangkaning Drupadi kelecehan kéné Duryodana jatuh serang. Gitu tuh. Oh, gitu. Sangkalang gitu. Cai lah kurenan gesang lecehan. Iya. Kurenan cara ngelah dén awak nu truna genten kéné to. Dén duni, boy. Nu kenyel cang ngelebet terus atu nak buku. Cai kipak-kipak bukan beli ngigel. Apa tuh lihat sendiri gitu? Keneh cangé sih kita ya, Bli. Suéréh cang truna keneh cangé sih ngalinang nang ané janda. Janda di depan sih tuh. Oh, gitu. Ah, tuh. Jangan cewek janda. Asar. Jadi juara bisa makisin di masih ini. Jo, jo masih beli. Ya cang ada janda jadi gimana cang adil. Jadi sih gini nih. Dengan kasep. Yo. Ada kita anak agung. Ada bena besik. Pinaka tampeng wijang dulang mangap Kediri Raja itu. Andal-andal puriné sih itu ya. Nah, itu nitah anak itu beli kawan cai pang pedak tangkil. Ayo beli. Pang do kasepan, lah jani maparidabdab. Do tunasin, tunasin. Pang magutin kawisésan Walunateng Dirah. Yo beli saja. Yan coba gitu, andabdab. Jalan, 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 jalan beli. Dong gancangan pajalané, dong rerengan. Yang di ajahan pajalan beli kawan cai. Waduh. Dawuh kalih sampun ayat mijil sira Sri Bupati. Ah, inggih pamit nugra, Gusti Patih. Puniki titiang parekan dané Gusti Patih. Duaning galah sampun ayas. Durus, durus, durus. Medal, medal. Séwati patut, séwati patut, Gusti. Nyo, niki tuh nanti. Wadian niki. Riwusa sebaket Sang Hyang. Wah, Sang Hyang Prabu. Ini sih gitu, yuk. Yang ide kayak sasalakan medal tuh. Sastra dasa aksarané yang kaincepan. Yang En, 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 Subawan. Inggih, matur suksma titiang. Yan tuah lebur dari kanan swarga loka. Kang kadiang prabot saka keton nang ditu. Yan Japari Ratu malinggih ring swarga, boy, dia orang tua, ngomong kadiang titiang Ratu. Sakadi Sang Hyang Indra. Kadiang Ratu. Bagus, Tuanku. Woi. Hai. Hai. Ya, Gusti. Ya, Tuanku, anu, balik kanan samudra. Kadiang Prabu kekaton di ditu. Gusti. Tadi Sang Hyang Baruna nyanan kado. Ayo, kita mutu-mutu. Yang itu purun, itu purun. Ya, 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 saya, saya, kenapa betul? Inggih, inggih. Apa-apa marang pertanian kita patut sedinane kayu mangkin. Lawan sira patut. Matur tuh, matur tuh, kayang tadi. Gusti, santukan ari-ari Gusti sami sampun. Matur prasida Gusti Maha. Sesan walu nate mira Gusti. Patut, patut pisan sekadi atur adi titiang dulu. Jayin, jayin, ku bersama pelaksana gitu. Patut, patut, Gusti Patih. Sami sampun mekasorang antuk sisiane walu nate mira. Yan tuhuni ngasedang kano. Apa nanu warwakian sira walu nate? Wénten dari pernikahan Ida Sang Prabu. Tuang makane sira tuang dari Bayu. Pucuk dari kanan alas dia, mama. Gawi saya sampai. Yang Tuanku datang pramila rawuh pada Nathan Kasnatrias. Mangda yén dadi Gusti Patih macam berbeda. Ring panegara dadi. Jagat Gusti Patih tetap Gusti Satria. Sira balik dengan titiang Gusti. Yan tuhuning semangkana rak mangké kita arep Bapak Sunan. Tumuju mangkana alas tidak. Terus Gusti memargi, yang, yang, Sampun waktu berkena acak-acak alas tidak. Sayuwakti Gusti, kadi rasa durung dadi, lajeng dadi Gusti Patih, sampun mau kami ngajak-ngajak alasan. Terus, margi. Wah, ayo, ya. Mari kanan catet batur. Anu taruh batur. Ika nata anu aneh. Kepuh ratu arah. Di pembuatan aku ini nyatur kok, Mas Kayu ini, Bu. Bu, ini kayu. Ini pesan. Awalan kurang dudut. Yo, anu cukup parendong wang. Nyatur jalan dia. Rembong. Rembong. Ring tungtunging tayu, ana gagah pireng, amangsa uluné dua. Ayo, waktu Gusti. Wih, memunjuk minyak kayu, Dot. Ada kuat selem, nangau sembarang manusia, Dot. Iya. Awas, mesin. Terus ada lentun, pemadam sama tembok. Mau. Oh, iya, ning lanang. Ya, ya, berani. Ini takut. Takut, ini. Ayo. Wéh, Nyai. Wah, wah, kucing putih. Sira tatkala magunung dulu. Kita nata-nata balik. Wara sisian waktu ada bilang. Ini ada Gusti Patih, semua nawang. Nyai sing ya dolen, mula tuak murid, waktu ada bilang. Mau mati, kita mati. Ah, makan, makan, Nyai udah gitu. Ya, udah mati. Ayo. Yén sing nyak Nyai mekat, nurungan Nyai lakar mati. Ayo kita sisian walu lenteng sira. Yo jebatak mara sisian walu lenteng sira. Buta budi kala kali. Nah, né madan buta budi kala kali. Oh. Ya, kita manembah lawan kita kala buta. Lo makejang ya nembah gendane Gusti Patih. Yan kuning semangkan. Terus, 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 tidak ngiringan. Ya, mesti, ya, mesti. Mari tengahing latri wau patut nungguan sira wau tapi kira. Li, sing aku tengah lemeng, sing tepuk, tepuk. Ini sania gedang dia. Kalau itu, itu, tot, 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 aja, aja, angin, ngomong. Yo, bisa, yo. Ati, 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 ane cepat di sana, Mas. Aja jari dadi basa wayah matamu dewa. Lu tinggalin beli. Jadi, rene basa wayah matamu. Suara dia, kuning jejaring wong. Jadi boleh tepuk masih tuh panjang nih, leluhur nih. Jarum, jalinan, bangsa masih tuh. Kita walu nate birah. Eh, Nyai walu nate birah. Aku tas karo pembunuh weruh lawan itu. Ini Gusti Patih pun nawang, Nyai. Kita melayakkan negara calon arang. Nyai ngelarang calon arang. Apan kita kasinin dening Betari Durga. Apan Nyai yang kasinin Betari Durga. Apan Betari Durga. Itu mati tadian. Kita weruh anesti adalah adaran jatuh. Oh, ane ngelarang anake buku Nyai bisa ngeliat anesti adalah adaran jatuh. Kita juga adalah panugrahan. Iman masih panugrahan. Pustaka niscaya lila, wang niscaya gugur. Panugrahan ane kepuja sing ada lek. Pustaka niscaya lila, wang niscaya lila. Nista, ayo, bawa, bawa, nista, bawa. Angin niscaya gugur. Amurti baik kadang jiwa pemanah. Niscaya gugur deh, ane ngeranang Nyai Mamurti. Itu mamindanian kita weruh anesti anu. Oh, ane ngeranang Nyai bisa esti, bisa ngeliat, bisa ngemati-matiang anak tan bedosa. Angin sira tas karo mengko. Sewala nek anu Gusti Patih tas karo mengko bang tawang Nyai. Wah, sulit anu jauh lawan Dewata Namasana. Yang siwa sada siwa buang Prabu Sima. Dadi, dadi Gusti Patih. Oh, masih bisa belakang. Ini itu baru. Wah, Prabu Sima. Wah, ini, ya, amit. Walu nate dirah. Walu nate. Mungkin acara doang. Pustaka mau kamu. Nih, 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 Bang Tawang Nyai, sing ada lian, nih pustaka mau kamu, Bang Tawang Nyai. Panugrahan Empu Brada. Nih, sing yang ada lian, ane Wijaya, ane Empu Brada. Aduh, Pasupati dening Sang Hyang Pasupati. Pasupati, aduh, kita Sang Hyang Pasupati. Wah, iya. Abang sira wali mati tidak. Kalintang mawis sira. Ata mangke amat kadang wali-wali. Ibu dipelayang lah. Iya, iya, Gusti. Iya, iya, kadang. Larang, Aji Sesiro. Iya, sampun, sampun, sampun. Mula diprayang ringkes, saliling daksa. Menanti Tuhan, sampun aksara. Baca aksara menanti diaksara. Diaksara menanti dwi aksara. Menanti dua bhinneda. Dwi aksara nanti. Dua bhinneda. Menanti ongkara ngadep. Ongkara ngadep. Ya, bukan nanti. Ya. Terus, terus, terus. Nyai Wayu Nata ada bukan. Ayo, angan sira Bramanata. Pesan nyai yang tuduh Priyatno, ngapa jiwa nyai ini? Apan sira Baskara Wijaya, mas oleh anugerah. Sawiréh dadi Gusti Patih, suba masih maan panugrahan, Pandhawa Nyai. Sang Hyang Iswara Tata. Ada panugrahan ira lawan. Metu geni saking pepucuk. Melesak markanang antariksa. Tumiba markanang pertiwi. Menjadi geni petang. Anesang celananing sarwa satua. Oh, tidak lupa putih, anesang celananing sarwa satua tadi. Muncul aku markanang daksina. Sang Hyang Brahma katon. Nggih, kita Sang Hyang Brahma. Wah, aksarane. Wah, aksarane. Anda panugrahan Ida. Dan panugrahan Ida ring dadi patih. Ya. Yang ini apa ya? Yang Xiaomi apa? Ya. Xiaomi apa? Xiaomi berapa? C5, C55. Angrecek sahananing sarwa satua. Wah, angrecek sahananing sarwa satua. Jang, jang. Ada, ada Bang Ratu. Tumuju Ratu markanang pasti. Ya, mati Ratu. Sang Hyang Mahadewa katon. Oh, panggih. Angawur Ratu Pasang. Anda panugrahan Ida dulu. Ya, wénten panugrahan Ida ring dadi patih. Metu geni saking silang. Panugrahan Ida ring Ida musuh ampun silang. Silang. Tumiba markanang cetha pemadahan. Di subane musuh ampun itu, apa ramene belum bisa pemadahan. Pamrecek sahananing sarwa. Yang menyapu. Tumuju Ratu markanang betara. Sang Hyang Wisnu katon. Sang Hyang Wisnu. Anda panugrahan Ida ring. Panugrahan ring. Ane Gusti Patih. Metu geni saking nyali. Sulah, nek api. Panugrahan itu bilang suara nyali. Ibu markanang Sindra Gandamayu. Itu pesan kelawan ini umum, Sindra Gandamayu. Ayu. Angrecek sahananing sisian Wangun Raden Dira. Oh, ane lakar ngrecek. Murid-murid di Wangun Raden Dira itu. Ya. Tumuju Ratu markanang mati. Sang Hyang Iswara katon. Hyang Iswara. Ah, ngawur, Pak. Itu senjata apa? Anu panugrahan Ida dulu. Betul, tak ada panugrahan Ida ini macam beda nih, Gusti Patih. Metu geni saking tumpukin ati. Panugrahan itu ada kita musuh api beli nanti. Wis. Tumiba markanang Maya Padu. Nah, pesu ati. Nah, ada sapu itu. Oh, Angrecek sahananing sakti liak. Oh, angrecek sahananing sakti, sakti liak. Yang, waktu, yang, yang tuning asmangkana. Sira duanta dibraya rumanjing markanang bubuhan sira wau lagi. Sang Yadnya Resi Patih. Ané kalau tapi dah habis proses. Terus, terus, terus. Wah, dobrak atuh. Ayo, itu, itu, lawan. Ini sini tas sekarang aku dong. Aku dong, sama lu. Eh, walu nata dia. Eh, Nyai, walu nata, nah, bukan Nyai. Ya, ya, ya. Ya, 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 bukan Nyai. Wah, wah. Eh, ya. Apan sira kuatur prayo mangkin mai tangan. Muan sira walu, walu nata dia. Terus, terus, terus.